Helo pawb, fy enw i yw Griff Gwych a dwi'n ôl efo fideo arall o Minecraft. Wel, os ydych chi'n gweld dwi'n dwi efo no idea sut i bildio in the portal, so dwi'n meddwl byddwn ni yn trio anghofio bildio un, achos dwi efo no idea sut. Anyway. Peth ydi, dwi'n meddwl bod na in the portal yn fama. So, dwi actually ddim yn siŵr be i wneud. So, be fi'n meddwl wneud ydy creative a wedyn fatha chwilio yn creative tan dwi'n ffeindio fo a newid yn ôl i survival i actually fatha mynd i'r end. Be na wneud ydy bob man dwi di bod ar y funud na rhoi torch. Mae speeder yma, mae'n sy'n da achos least yn mynd rhaid i gweld speeder o blaen. Nw'n i rhoi torches lawr yn lle dweud lle dyn ni di mynd. Nw'n i sbio rownd hwnna, does am byd. Mae'n rhywbeth yma. Da ni di bod yma. So mynd yma, so... mae ci fi'n ôl. So dyna mynd ffordd yma. Dyna rhoi torches lawr yn dweud. Os da ni di bod yma. Dwi'n mynd i roi lot o torches mewn yn dweud bod ni bod yma, so fatha os da ni'n mynd yn stuck a methu ffeindio a meddwl os da ni wedi bod yma neu be, da ni'n gwybod da ni wedi bod yma. Dwi'n checio os oes rhywbeth yma. Na. Fi'n meddwl dwi'n am byd yn mynd i fod yma anyway. Dwi'n mynd lawr fyma wan. Ddim byd, Dwi'n mynd yn stuck on. Creeper yma na. Da ni heb di mynd ffordd yma. Dwi'n ei ddeud da ni wedi bod yn rŵm yma. Dwi'n ei fynd. So'n byd yma. Pa ffordd da ni heb di mynd rwan? Da ni heb di bod yma. Dyna'n byd yn yno. Zombie. Os yw rhywbeth oes, mae'n rhywbeth yma. Chest. Na, sy'n byd yma.
sy'n byd o yma. Sy'n byd o yma. Oce, oes rhywbeth yn yma? Na. Oce. Oce. Yma. Dwi wedi bod yma. Da ni wedi bod yn fama. Dwi ddim yn siŵr. Dwi'n meddwl, da ni wedi gwneud digon o explorio wan. Enw fi oedd Griff Gwych.